Sitongenna iyaro taksiae, Bapak Ibu sekalian, ko to mabbicara manfaat. Jadi, sitongenna iyaro taksiae engkai mancaji pabbura sara ininnawa lao ri keluargana alena to mateta. Kemudian yang kedua, iyaro taksiae ise'na sitongenna maladde'i napuminasa tassiddie tau sarekkoammengngi naengkaki millau doangengngi tau matewe. Iyare'ga narekko engka aga-aga tassidekka ri lalenna berupa makanan, walaupun matu okko mabbicara hukum i tauwe, makkeda iyako ninrengngi tauwe napalenna ianrewe narekko engka tau mate, mancaji harang itu. Tapi narekko waramparanna keluargana tau matewe de ninrengngi, maka hukumnya makruh. Tapi narekko iyatu nasolorengnge tauwe wettunna mate almarhum iyaro talliangeng anre, maka itu hukumnya sunnah. Jadi, pada-pada manre tapi wedding hukumna beda. Nasaba iyako yinrengngi mancaji masalai. Iyako waramparanna anakna almarhum atau almarhumah mancaji makruh karena sunnahnya idi bawa anre nappa to manre. Jaji de natteangngi Nabitta manre tauwe okko bolana tauwe narekko engka tau mate, cuma nasunnahkangngi Nabitta idi bawa makanan nappa yanre. Iyanatu ampai tau panritata riolo pubbai siddi aga-aga menjadi tradisi, makkeda iyako engka tau mate isuroki solo, menjadi tradisi. To, bawa ampello, naisolori tau amateangengnge supaya iyaparo nalliangeng anre, narekko napalenna iyaro anrewe nallie dari sedekah atau pabberena tau engkae malaya, maka itu sunnah hukumnya kita makan. Nasaba dibolehkan memang. Ini penting upapahangiki, nasaba engka dua tellu tu paccarama langsung naponis makkeda haram manre okko bolana tau matewe. Narekko engka tau mate, ko engka gaga napalenna de nawedding yanre. Tapi iyako laowi maccarama ni aleng ampello, maderri nalamo. Iya. Ko mataksiai. Wallahu alam. Itulah hukum yang mereka biasa pakai. Kemudian, sitongenna iya taksiae, meloka pangoloangengngi, makkeda iyatu sitongenna allalengenna siddie ata, mappammulai alam ruh ka alam rahim, nappa lokko lino, nappa lokko kibburu'e, makkedaki alam kubur, ilalenna kibburu'e engka renrinna, paddenrinna kibburu'e, iyanaro yaseng barzah. Iyako ipabbicara Indonesia, makkedaki tirai. Iyako ipabbasa Ogi, makkedaki sampirang. Itu barzah yang bisa tembus pandangannya ke alam akhirat, wedding to tembus lokko lino. Iyanatu ampai tau matewe wedding satu naita keluargana okko lino. Nasaba manessa itu pakkitanna tau matewe, karena dia melihat dengan pandangan ruh. Makkotoparo paimeng parengkalinganna tau matewe manessai naiya tau tuoe. Apa iya tau tuoe maderri tagganggu parengkalinganna, iyanatu to makkeda mataru-taruni. Makkedaki buta-buta ni. Kalau ruh itu tidak. Na engka tu pakkita tennia mata. Makkedami tu di biasa mata bateng, tennia. Memang ruh. Iya tu teko matinroi nakatulu-tulu makkita. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulu ko matinroi na makkita padahal matanna tattutu? Iyako makkedaki mata ati, na deni pake mata ati ko to matinro? Kenapa-napa gare? Inilah misteri yang kadang dikaji ulama-ulama kita. Dan banyak orang tidak bisa memecahkan ini dengan pendekatan sains. Jadi, ko makkeda paddissengeng ilmu pengetahuan teknologi melo ipake, makkeda iyaro tau matinroe maderri ko nalellungi asujangeng atau katulu-tulu lai gasa, mapeddi maneng alelena, padahal degaga gessai. Itulah ibarat ketika orang disiksa di alam kubur. Wedding jaji deni gessa watakkalena tapi masessa. Nasaba magai? Karena ruhnya yang disiksa. Iya ko engka tau de natepperi paccalla kuburu e, tatanai bawani, makkeda iya ko nalaga ko sujanga, ko matinro ko katulu-tulu ko maga, museddi ko moto ko. Padahal degaga gessa ko. Okko topo yase'na kasoro'e matinro. Magi na mapeddi maneng alelemu ko moto ko. Ini kan pertanyaan. Iyaro tau katulu-tulue malao lisu lao Jakarta mabbalanca, padahal 5 mi menne matinro. Tennawa-nawai gare. Mata aga napake makkita, na de nabbicara timunna, tapi dia bisa bicara. Dia bisa melintasi waktu dengan cepat, padahal maitta prosesna ro, naita alena maccenne, padahal cinampa mi matinro. Inilah yang sebenarnya sering diungkap ulama di dalam tasawuf. Apa makie? Iyaro Puang Allah Ta'ala, tubuh kassara, nyawa, rahasia, ruh, jiwa. Itu. Iya pakakasata idi. Tubuh kassara makadaki polokki tanae. Walaupun unsurnya kan apa? Api, angin, wae, sibawa tanah. Makkada mape degaga awa, api, pita, iya ko macaiki mapella leleta. Unsur wae engka ko watakkalewe, unsur tanae. Makkada mape de namatanrang. Makko memeng nasaba sigaruni. Iya ko engka tau lao melli tello sira, nappa melli tarigu silitere, nappa melli mentega sitengnga kilo, nappa nabalender mancaji roti, tedde tellona. Ko mancaji roti ni. Tapi unsurna engka ilaleng. Unsur tana, unsur api, wae sibawa angin engka mokko tu. Iya matotu naseng tae matu sempajang. Pa iya ko tettongngi, sipa'na aga ko tettongngi apie, angingnge roko, wae suju, tanae tudang. Maka iya ko tettongngi makkeda lipu, iya ko roko makkeda ha. Iya ko suju makkeda dal, iya ko tudangngi makkeda mim. Jaji okina Ahmad. Iya matoro. Iyanatu nakaji tau pattasawufu rioloe, iyamitu napatteppuangeng namaderri mala saulu tauwe. Makkeda iya ko de muissengngi niga iko, niga poleangemmu, aga ta kega tana, kega api, iyanatu namaderri napusa tauwe. Padahal namolena de to napahangi. Ini penting saya sampaikan dulu. Makkeda iyatu watakkalewe tubuh kassara polokkiro unsurna. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to natiupka Puang Allah Ta'ala tidak diciptakan. De napancaji Puang Allah Ta'ala, makkedami, "Wa nafakhtu fihi min ruh." Ditiupkan, dihembuskan. Jadi iyaro ruwe nahembuskanmi Puang Allah Ta'ala lokko idi. Engka siddi kissa pura ubaca dalam satu riwayat, makkeda iyaro tauwe narekko sisa taung purana ipancaji ruhna nappai pasiruntu watakkalena, okki laleng di dalam rahim ibunya. Pa iyatu alam ruh, nappa alam rahim, nappa alam dunia. Iya ko alam ruh, makkeda 1000 taung ipancajinna ruwe, nappa siruntu watakkalewe okki laleng dalam alam rahim. Siaga ettana ko alam rahim, 9 bulan, 10 hari yang normal. Tapi ubaca ko sejarah e, engka tau itampu 2 taung 8 uleng. Imam Tasyafi itu lebih 2 taung, menurut riwayat. Tuo maneng isinna nappa jaji. Iya. Rata-rata wita Imam Mali lebih sitaung. Abu Hanifah juga demikian. Wallahu a'lam, cuma memang engka to pendapat makkeda de, demi naissengngi tauwe riolo makkeda siattaung ettana natampu nasaba de napake kalender. Makkiro, engka pake alasan makkoro. Tapi rata-rata engka penjelasanna tau panrita makkeda iya nengka tau metta itampu macca tu. Kalau dia lama di dalam kandungan, iya najaji iyatu nanae macca. Iyatu onro accana Imam Tasyafi, Pak, iya ko mabbacai natutu'mi bo'e siwali. Iya ko nalampani bo'e makkuae, nabacai sebelah kanan, natutu'i kiri. Apa kapan nabaca ro sebelah kanan, nalliweng pakkitanna lokko lo sebelah kiri, napala to iyatu sebelah kiri. Maske memang mi otakna, itu kesaking cerdasnya itu Imam Tasyafi. Jadi, makkeda kamaki, makkeda ri Imam Tasyafi, makkeda magguru pada idi, makkeda iyo pu idi, maderri baca ke 10 de mopa niapala, iye lena cicemmi lalo, iye ko mabbaca natutui siwali. Iya ko sebelah kiri nabaca natutui kanang. Iya ko kanang nabaca natutui kiri, apa kapang malliwengi matanna lokkoro, napala tu iyaro siwaliero. Iyanatu ampai kitta'na Imam Malik, massebbu haddesa'na, aserami essona napalai. Na Imam Malik de napalai kitta'na. Al-Muwatta Malik itu kitab hadis pertama sebelum Bukhari Muslim. Itu kitab hadis tertua, Al-Muwatta Malik. Napala Imam Tasyafi isa'na. Iyanatu wettunna melo lao magguru ko Imam Malik, nakkeda Imam Malik, "Engka kitta'ku, agguruini jolo." Makkeda Imam Tasyafi, "Wapalani isa'na." Naseng aga nauwa. Na iya moki de wapalai. Ente onro accana iye. Itu kecerdasannya Imam Syafi'i. Makanya umur 9 tahun hafal Quran. Nappa makkapala Quran, de napala pada mi dakkoroe. Ketupa kapala pada mi dakkoroe, napala mi Quran de nisseng bettuangenna. Imam Syafi'i nisseng bettuangenna, nisseng hukum-hukumna ayat e. Sehingga dia sudah paham betul Al-Quran di umur 9 tahun. Massebbu tu haddesa napala, napala Korangnge, tapi dua tu pendapatna matu, engka qaulun qadim, engka qaulun jadid. Engka pendapat maddimonri, engka pendapat maddiolo. Wettunna magguru ko Abu Yusuf, muridna Abu Hanifah. Di Irak, iyanaro yaseng qaulun qadim, pendapat maddiolo. Magguru ko Imam Malik, kemudian ke Mesir mengeluarkan fatwa, itulah qaulun jadid. Iyanatu nengka iruntu matu makkeda Imam Syafi'i, iya ko tau mate, laibaca Fatihah, de nalettu. Sia-sia saja. Jadi pahalanya tidak sampai. Pendapat Imam Syafi'i, niga kutipi, Syekh Ibnu Katsir dalam kitab Tafsir Ibnu Katsir. Jadi iyanatu napake tau de napalabai mabbaca Fatihah lokko tau matewe. Padahal di dalam kitabnya Imam Syafi'i mengatakan mustahab menghatamkan Al-Quran kepada orang yang meninggal. Iya ko engka tau mate, de nakkeda sunnah, makkeda mustahab. Makanja ipatemmaka Korang ko engka tau mate. Magai, itulah qaulun jadidnya. Makkeda magi je pendapatna Imam Syafi'i na mega ladde engka matteangngi engka palabai. Iyaro pendapat maddiolona sibawa pendapat terbarunna. Nasaba mabbacai, maggurui tau panrita nonroi magguru, genne'ni dua gurunna ro, beda, berubah pendapatna. Napala haddesae, napala Korangnge, tania haddesae pabarubai, aganna pale pemahaman ulama terhadap hadis sehingga dia mengatakan bahwa sampai ketika dibacakan Al-Quran. Abu Yusuf natuppaui, iyaro Abu Yusuf muridna Abu Hanifah, makkada ubacangngi Korang, berdiskusika sibawa Imam Syafi'i, na iyaro Imam Syafi'i napaui makkada mustahab, bettuanganna makanja narekko engka tau mate nipatemmaka Korang. Padahal Abu Hanifah tidak membolehkan. Iya muridna Abu Hanifah, Abu Yusuf, nangajiangengngi Abu Hanifah. Padahal de nengka nassuroangengngi. We magi nengka Abu Hanifah mappannippiangngi alena okko Imam Syafi'i, okko Abu Yusuf, makkada, bacangnga Korang, nasaba iyaro baca Korangnge lettu okko tau matewe. Urasakan sampai pahalanya. Iyanatu nengka pendapat okko kita makkeda, mate mani Abu Hanifah, nappa nassuroangengngi bacang Korang tau matewe. Iyatu ko tau de napahangi naseng de nale akkalengnge mangkape tau mate menre mabbicara. Itu atas mimpinya Abu Yusuf ketemu dengan Abu Hanifah. Makkiro. Jadi di situ kaidahnya. Ini penting. Itu ampai ko engka idi mate tau, ipatemmaka Korang. Mappatemma mo Korang mo gaje tekkoe? Oh iya, alhamdulillah. Patemmakangngi Korang. Ya ko engka tau makkada de nalettu, nasaba berdasarkan tadi pendapatnya Syekh Ibnu Katsir, dia mengutip pendapatnya Imam Syafi'i, itulah alasannya. Sebab pendapat maddiolona Imam Syafi'i napake, bukan pendapat terbarunya. Makkiro. Jeje tu di ustaz e madari tu pura yattengi palaba si, ko magai, ko iruntu i dallelena. Oh, ternyata wedding. Biasa iya, Pak, wettunna ko engka anak-anak itojang nataritai cammi yawana tojangnge, makkedaka, "Maneng kai tari cammi de gaga gunana." Terus, tapi setelah saya membaca, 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 menemukan, ternyata itu ilmu jin. Bahwa Ummi Sibyan tidak bisa mengganggu bayi yang diletakkan cermin di bawah ayunannya. Ummi Sibyan itu adalah jin yang ada di dalam cicak, yang bisa membunuh janin dalam kandungan. Maderri tu engka anak-anak tappa mara bawang alena de gaga de nengka dipeddiri. Tappa mara bawang alena maderri mara lekke'na, mara poncinna, mara bitina, mappada ko pura galesse. Itu adalah Ummi Sibyan yang mengganggu. Makanya cermin adalah salah satu alat yang paling cepat mengusir. Nah, itu ipaddissengenna to matoa riolo. Itu ampai natari cammi yawana tojangnge, ko tania cammi piso iyaro lalae. Yang model cermin, mangke pantulak kacana. Makkitu. Dan ternyata saya tanya kepada ke jamaah, saya punya jamaah, itu pemelihara tuyul. Napoanga langsung. Makkeda, "Saya itu, Pak Ustaz, pelihara begini." Tapi saya tidak kasih tahu namanya, tapi lau podangi makkedaka, aga pantanganna supaya de nale gagae. Nah, salah satu kuncinya itu tidak diambil uang, suroi makkibua kotak, yang kemudian itu di dalam kotak itu cermin. Nappa koro nataro dina, de tu nulle malai. Itu ilmu yang disampaikan. Jadi, ini ilmunya para pemelihara tuyul. Iyatu ampai di okko bangnge de nulle malai tuyul e. Nah, jadi tidak bisa ambil. Itu rahasianya sebenarnya, tapi tania rahasia. Saya buka itu selama ilmu itu bisa dipakai. Tapi yako haddesana tasappa de gaga. Itu kadang ilmu hikmah. Kemudian, iya ko ki laleng wettanna indo ka suruga to. Dalam perut ibu itu surga. Ina tu ampai makkeda Nabitta, iya ko meko mimmaui baunna suruga, maka ciumlah bayi yang baru lahir. Karena itu persis sama. Jadi, iya tu ampai nanae baru jaji, sirupa mi tu baunna. Mabbau, istilahnya makkedami di, mabbau anak lolo. Itu bau surga, karena hanya Rasulullah yang pernah mencium bau surga. Jadi makkiro, iyana tu nakkeda Nabitta, kalau persis baunya surga itu seperti bau bayi yang baru lahir. Iyana tu ampai engka tau panrita suroki makkeda, iya kui bau nanae, dari kanan kita baca salawat, kemudian ke kiri baru ubung-ubungnya, kemudian kita berdoa supaya kita dipertemukan dengan bau itu nanti kelak di hari kemudian. Iyatu ko to mabbau anak-anak biccu, yo pui di maderri bau bawami, makko bawami inga'na de. Itu tidak membaca doa. Ini kadangkala jadi ini. Kemudian di alam rahim lahir ke dunia, kako alam rahim degaga to, degaga napigau nana. Itu surga karena dia dijamin makanannya melalui plasenta. Lahir ke dunia, siaga ettana, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Makkeda Nabitta tungka-tungka sewwa-sewwa engka maneng wettu ingalana. Na wettu ingalana ummakku antara 60-70 tahun. De memang to nametta tutuo umma'na Nabitta. Karena memang doanya Rasulullah. Jangan terlalu panjang umurnya. Nanti kelak kalau dia melakukan kesalahan, banyak dosanya. Dan dia tidak terlalu lama dihisab. Jaji paddoangenna Nabitta ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, aja namalampe umma'na, umuru'na ummakku. Aja namalampe." Apa engka motu dapi 100 taung umuru'na umma'na Nabitta, tapi ais, dua mi kemungkinan, yako tania pangonronna cau monrong alena cau tuo. Iya, apa pattujunna mani tu maraja. 60-70, namo makkibua dosa ka de to namaladda to. Maga umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Isa, engka sampai 1500 tahun. Bayangkan ko 1500 taung umuru'na te naboto. Paling mariawa 1300 taung boto. Iya umma'na Nabitta ko 60-na taung, 70 taung, ai de. Paling matanre 30 taung boto iya tu napaja, pa de nanulle lari ko naliweng. Artinya dia bisa diselamatkan. Ini yang harus kita hitung-hitung, makkeda magi umma'na Nabitta namaponco sunga'na. Karena memang doanya Rasulullah. Jangan terlalu panjang, nanti kelak terlalu lama dihisab. Metta ladde paressa. Kemudian makkeda Nabitta aja nasogi ladde, seperti umat-umat yang lain. Iyatu idi ampai sellengnge, Pak, de tu nangka nasogi ladde pada iyatu Yahudi makkeda sogi loppo tonga de. Iyana mammula menre dale nallarinosi tu. Karena memang Nabi berdoa, magai, mitau i Nabitta ko takkalupai na mega ladde itanaiyangi matu. Na tu ampai makanja ko to kasiasi na to mate. Bettuanganna de na mega ladde gaga ibawa na to mate, apa de na mega itanaiyangi. Ka makkiro. Ina tu nangka paddoanganna tau panrita, makkeda kumpulkan kami bersama orang-orang yang sedikit. Hanya sedikit hartanya, tidak terlalu banyak membuat dia terhalangi. Apa engka tau, Pak, menurut riwayat, saddampessi mi sibawa soddo nakatenni, kato makkeda bingkung mi sibawa saddampessi, nasaiya na tau matu masija tama suruga, Pak, pake kiburu jama-jamanna. Makkeda iya mi aba bingkungnge sibawa soddo e wappunnai, de nasiaga cinampe mi. Sisenna ipannippi, laitanai iyaro lebbini 5 taung itanai, depa nasalasai. Namo bingkunna naddempereng to madde, nasai maka ape watangnge. Maga pa idi tellue HP ta. Lima oto. Ni motoro e silappo-lappo, waju-waju ko bolae mappasanga de nengka nipake, terutama makkunraie. Massuro majjai seragam maka ega tasisami napake. Iya, padahal makkeda Nabitta 40 essona wajujue pakeangnge de mupake, itu merintih di hadapan Allah kelak minta pertanggungjawaban. Tu ampai Nabitta wajujuna lima pasang mi. Lima pasang tu bajunna Nabitta. Ada satu baju besi, ada satu baju yang dipakai sehari-hari, kemudian baju sholatnya itu ada dua. Iyanatu nengka baju sempajanna siddi Nabitta pura nagoncing. Apa napalenna i okko onrong tinrona, nalao majjenne. Natakko rewa pole majjenne, nengka cokinna matinro ko ri yase'na wajujunna. De namelo Nabitta narekko moto i cokinna, ko nagettengngi, nasessa tiro wajujunna ciddie, depa namarakko sehingga dia gunting lengannya. Natappai lima wajujunna Nabitta nasaba de namelo ko tagganggu cokinna matinro. Kemudian dia tutupi surban pada saat dia pakai sholat. Itu akhlakna Nabitta. Iya kapa ku idi waju mi pake lo botting na lo mallakkui coki, hais, tapa passerri gemme ya leng. Ini kadangkala ini, makanya itu adabnya Nabi. Itu ampe Nabitta, Pak, Bu, namo melo yuno agagae, de to na melo, makkada aja musessai, aja museleng. Iyatu ampai cicca e make Nabitta, iya ko cicengi mubampa na mate 150 appalanna. Tapi iya ko keduai mubampa kurang itu karena engkau membunuh dengan menyiksa. Iyanatu ampai kongka gaga de to tu nawedding tunu, mabbunuki pake pattunu. Bere-bere de nawedding tunu. Itu dilarang oleh Rasulullah. Make Nabitta, Puang Allah Ta'ala mitu maccalla pake api. Aja mupake ko iyaro. Itu, jadi itu ada adabnya itu. Pada mitu to melo maggere saping. De tu nawedding iya tu makkeda igere saping ko nappa ipalala matanna ero saping e side mite sibanna igere. Macai Nabitta ki pake tu saping. Makkeda we magi nangka depa mugere muselangi. Kan mega tau makkoro. Apalagi tu mangasa bangkung okki ase'na sapingnge, apa depi? Itu de nawedding. Itu ampai disunnahkan mengambil parang kemudian diletakkan di bawah lehernya. Okki yawana allonna ya sillaka makoni palenna supaya kade nitai. Sapuru-sapuru ni allonna ya ko tennangi tamai nappasana ya tagereni. Iya ko massui nappasana tagerei mabbau tu daginna. Iya ko tame nappasa e tagere de tu nabbau. Itu kuncinya. Jadi, tapi nissa mo namo Pu Imang ero. Aja nani bahas ero. Yang jelasnya Pu Imang, piso, alli memang ni piso matara ko meki pake, apalagi macawe makkaroba te. Iya ko Pu Imang de nulle melli, tasuro masigi melli. Masjid yang beli. Atas nama inventaris masjid, tapi Pu Imang parakaiwi. Iya ko tasselle imatta palette pisoe. Apa iya ko Pu Imang memelli maraji-raji tu. Apa allinna iya tu piso paggere lebbi 2 juta. Ko piso paggere yang Epdik itu Jerman. Boller K1110 itu Jerman. Tramontina itu Brasil. Itu napake arae maggere unta. Tapi iya kanja'na, namo 40 sapi tagere de patasai. Engka iya bangku nalliang gurutta Doktor Kiai Muda Abdul Malik Tiba, biasa rupa sangkolena. Patattaunni upake de pa nangkawasai. Na lebbi ni 40 sapi nagere, iya ko bembe de pa nangka niasa, dan itu hanya satu kali tarik. Iya narappa moli mai okko alonna sapingnge makko nappai redda nigetta langsung nadapi bukunna itu. Itu tajamnya itu. Iyo pu idi tania bangkung, apa perak yakkibua bangkung. Tania bangkung, perak mi, lailanro mi nancaji bangkung. Jadi dari pabrik itu dari pabrik itu garegge, dari pabrik gergaji. Gergaji yakkibua bangkung, tania bangkung sitongenna itu, gergaji mi. Ogie mi macca mamodel, empai napancaji bangkung. Iya ku iyaro nawasangnge memang dari pabrik, itu zero karbon. Jadi de napengaruhi darah. Iya ku iyaro talli makanja, engka lalo to pajuta yang Damaskus itu. Pajuta pul tanduk. Saya kemarin beli itu ada yang hampir 5 juta. Itu 20 bajak digabung kemudian dijadikan parang untuk parang sembelih. Tapi serre memang tu ipake maggere, Pak Bu. Dena, ko maderri ka manenna mita imangnge maggere, matoa toni kasi tuli takludak-ludak ni makko. Biasa lalo ka runtu paggere dua bangku napake. Naggerereng na cia makanre, naddempereng ero cidi nappa sinale ero sidie. Sebenarnya boleh, yang penting tidak ada jeda. Itu jadi masalah karena tersiksai. Apa iya tu ko matareng ya gaga, maderri tu makkedde sapingnge nappa liu pemeng. Nasaba nasengngi de napura gere. Pada ko engka tau, Pak, na massenso serri, na matareng iro senso serrie. Ko talleppui okko ajena, de nasedding itu mapesse pi matu, nasala maddare je pi ajeku. Kenapa? Karena tajamnya. Makko matitu olokoloe. Iya ko matareng ya gaga, de nasedding itu. Yo poko makkunri sipillu-pillu ni allonna makko, itu yang jadi masalah. Jadi hati-hati ki, Pak. Namo tu paggere engka to adabna, la iya tanai manengi matu iya tu. Manu aja takkeda sapi, namo manu, iya tu ampai mega tau de nabarani maggere. Saya de iya mitanai, de mitanai matu makarejji. Padahal sebenarnya boleh. Kan bacana bismillahi Allahu Akbar to. Kato baca bismillahi billahi Allahu Akbar. Kato bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Idi mani, kega meta pake. To, magampang mo bacana, tapalani to. Bismillahi, Allahu Akbar. Iyami tu bacana. Ajjenneki jolo nappa maggere, Pak, mega to tu tau manu najenneki nappa alena de najjenne. Iya. Sebenarnya sunnah saja, tidak ada kaitannya dengan itu. Cuma alangkah bagusnya kalau dalam keadaan suci kita menyembelih. Makkiro menghadap ke Baitullah. Cicemmi usahakan iya tu laleng nanrena siba passappina, ure'na passappi allonna tu dua, cicemmi getteng iya tu naselesai. Satu kali tarik saja. Namo akkatellu tasoro pisoe makko, yang penting cicemmi tagetteng iyaro na tellu leppa iya tu. Itu yang paling utama. Iyanaro nak makkedaka, ko tamai nyawana nappa tagere, de tu nabbau daginna. Iyami ko massui nappa tagere, mabbau tu. Makkeda gurutta, iya ko melo ko marommo, ipakawangi lillamu. De na makeddo tu. Iya nengka manu matoa makkeda makeddo, iya pakawa bani lillamu, aja nagessa yasi, aja nagessa yawa, insyaallah. De na makeddo tu. Aja napoloi nappasa supaya de na masija mawari. Makkeda gurutta, iya ko nadidenni agagae. Sappa iyaro allungnge mattekewe, mubacangi salawa, musappurui. Iya ko pura musappuru na dada jukuna manue makko gere. Genna nanre tauwe tu. Inatu nakkeda pallisa inappa mugere. Itu tau matoatta mi riolo pake, tapi itu diajarkan dalam ilmu tasawuf. Itu ulama kita dapat seperti itu. Tapi ya ku isappa ko hadis de pegau runtu. Jadi ko meki pake silakan, de tapake tidak masalah. Kan kepake iya tu. Engka to tu de nakedo ko pura nagere, napalenna de nakedo, engka to tu ibaca. Ya ko engka gaga igere nappa lari madde, biasa tu engka manu. Igere nappa makkadde lari, tatikkeng iyaro, tapalennai, tatanrai tujunna allonna pura tagere, yang penting taggessa limatta ko tanae, tabacangi salawa. Bacangi salawa Nuru Muhammad, sallallahu ala Muhammad, akkatellu, nappa tasappuru, insyaallah de nalari. Pa engka tu manu lari ko igere, ko engka manu ciddi mi nababboi, lari ya tu ko igere. Ko 10 tellona ciddi mi mabbabbo, na iya tu tuo malampe sunga'na, namo pura tagere lari to. Gitu sitonganna. Dan itu ada ilmunya memang, para ulama kita sudah meneliti hal seperti itu. Dan saya pernah saksikan beberapa kali. Kemudian, okko lino. Iya tu okko lino, Pak, megaega paddonganna Nabitta tu. Megaega. Termasuk itu Nabitta nakkeda, "Aja mupalabai ummakku mabela lokko riko, Puang." Jaji, de namelo Nabitta kalau kita jauh dari Allah. Iyanatu ampai, Pak, iya ko engka tau madeceng, yale dalle, yalengngi pappenyameng, pakanjaki laloi sempajatta. Apa kapa de namakanja ibadata, pasti napaturungi musibah, ujian. Nasaba makkoero carana Puang Allah Ta'ala molliki, kan makanya Nabitta jagaiang aja namabela. Makanya itu kalimat, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid." Kadangkala orang tidak paham itu. Makkeda, "Iya ku sukkuruki tambayang, iya ku deni sukkuruki kepaccalang." Sebenarnya sederhananya begini. Iya ko nikmat dalam rumah tangga Allah berikan sakinah, nalengi atennangeng Puang Allah Ta'ala ku rumah tanggata. Madeceng lakkaita passempajang, aja lalo tajampa beangi agamae. Magai, nasaba kapa tallupai sempajangnge, de tapakanjaki ibadata, maka Allah akan turunkan sesuatu supaya kita bisa dekat. Kan mega tau, Pak, maccanri mani lakkainna nappa moto mattahajju. Apa wettunna makanja siba lakkainna de nassempajang, tuli manontong mi sinetron. Kan begitu. Nallupai massumbangnge. Naduppa asena, nallupai sisenna nanre balao, nappai millau doang. Iya wettunna makanja asena pura mabbere selleng, luppani massu. Sisenna manre balao, monro di subhanallah, subhanallah, subhanallah. Magai, sebenarnya Allah memanggil kita dalam keadaan senang, tapi kita tidak datang. Maka mesti Dia turunkan sesuatu karena Dia memaksa kita datang dalam keadaan merangkak. Kan makkiro, pada mui je tu idi, iya nengka anak-anakta purani tacalona, mangingiki caloi, na de na me mainga barasa sisengngi. Kan makkiro. Makko mati tu Puang Allah Ta'ala, iya ko nikmat nalekko na de mumainga, pasti napaturungeng ko nu masalah, nasaba iya pa muaddeppe ko makkiro. Kadangkala ka iya pa nahusu sampajanna te ko engka maccanringi lakkainna. Kan masalah pi lakkainna nappa moto massempajang to. Maega tau biasa mattalipong makkoro, "Pak Ustaz, aga sianraka tahajud e, aga ibaca ko to mattahajud, ka mage nasa engka jero ko silakkaiku mage je na kedo salah." Atikku ilalang, "Alhamdulillah." Apa na de moto mattahajud kene de na kedo salah. Niga millau iyaro? Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko napoleiko masalah, aja musalahkangi Puang Allah Ta'ala, kapesa i alemu, karena mungkin kau lalai pada saat ada nikmat yang datang. Kan makkiro. Iya ko disi nalengi madisingi na de na to makanja sempajangnge, pasti engka masalah mate tu nabawangngi. Pak, mega tau, Pak, wettunna magala, ko makkedde luppa bawammi. Sisenna mapeddi uttuna makkedani, "Allah Puangnge." Nappai maringerrang. Coba, ini. Kadangkala kan makkiro. Makanya bersyukurlah dikala di